Hello guys, welcome back to my video again. Salam alaikum. अच्छा, ठीक है, ठीक है। Salam alaikum. Salam alaikum. Nadam jing u nai mo, sopite ho? Nangho ngailutna jal in tuni a hin YouTube a first payment mu thei in um tauvin ahi. Pame muntina ka video hin ve ho hen lang, subscriber ho hen lang, koi koi jong le na chung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tu ban jong le hin tosot jing uvin lang, aban ban in na kithopi nau ka ngaicha jing e ti chu phonlhahna kahin nei e. Sanu chu, ta, sanu chu. Chi bou ve, chi bou ve. Payment kamu na thei ding. Nangho jong nahet na hi diu ahi. Google AdSense la kimu lou lai, subscriber jong lhomcha hi nalai. Chule monetize jong hithei lou lai, iti payment kimu ding. Acha. Ngota san san ji hi bou mi ti se yo. Na pi chu jong le payment mu na thei diu, monetize na thei ding hi, viewers ho nangho, subscriber ho nangho jal hung hi ding hin. Hijeh chun channel a hi content jong ahoi hoi kasem jou pon, hijongle kasem kham kham hoi lungset tah in neina vetpeh jing uvin lang, skip umlou a vechai jing leu chun watch hour jong hung lhing in tin, tin le, monetize in kibol thei in tin, Google AdSense kiti ho aduhdah, abeh abah, abah kai kai ho hung in tin, tin le chun payment kimu thei bep ding hin na, tua hin payment kimu jou pon, kimu thei nai pon, ipi jeh ham tile monetize jong kibol pon, kibol nai pon. Kibol nai pon. Hijeh chun ka viewers ho lungset tah in nahin support jing uvin lang, nahin kithopi leu chun, kei jong mi kithopi thei kahung hi ding ti chu phonlhahna le khelhahna, setlhahna, spitting out kahin nei ahin. Hijeh chun kipa umin, tua video kahin bol jong hi anopna maimai a tohna kahin bol ahin, ana gelse pou hitin. Gelse kha uva le, eiho di mama ahin, hijeh chun gelse pou tin, anopna maimai a tohna kahin bol ahi ti chu viewers hon neina hetpeh uva, neina sanpeh diuvin kahung tao kit in ahi. मेरी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा viewers लोग को धन्यवाद कहता हूँ।